Bonsoir à tous, bienvenue dans cette salle de Savoie. Je vous invite à profiter des fauteuils super confortables de cinéma. Le spectacle dure 1h30 et on fait un petit entracte de 15 minutes aux 2/3 de la pièce pour que vous puissiez un peu profiter de notre super buvette et de ses croissants. Et puis je vous invite à bien éteindre vos insupportables. Et puis si vous pouvez rester à la fin pour un peu nous donner vos ressentis, ça serait vraiment bienvenu. Bon spectacle. Ça y est, ça recommence. Je ne peux pas dormir. J'ai envie de vomir. J'arrête pas de me tourner et de me retourner. Une fois de plus, il n'y avait pas de moutarde avec la mortadelle ce soir. Et quand je lui ai demandé à la grosse vache, demandé pour la 50e fois s'il y en avait encore de la moutarde, elle a relevé le menton d'un air arrogant et m'a répondu: de la moutarde? Mais on en a plein le château de la moutarde! On en a jusque-là de la moutarde! Finalement, pas plus de moutarde que de beurre en branche. Tout le monde se fout allègrement de moi. Et elle, la grosse vache, elle a encore le culot de rajouter: et bah pour une fois, ça sera sans moutarde. T'as qu'à la manger avec des cornichons, ta mortadelle. C'est vraiment une grosse vache. Elle a mangé avec des cornichons. Ah, puis elle relève le menton, là, et sous le menton, un grain de beauté. Et puis au milieu du grain de beauté, là, un poil. Perc. Ah, mais c'est dégoûtant. Ça donne envie de vomir. Enfin, pour y arriver, il faudrait que j'ai vécu encore au moins 90 ans dans ce cloaque-là. Car ici, la moutarde n'est que métaphore. Tout n'est que métaphore. Pareil pour le hareng. J'ai beau lui répéter à la grosse vache: coupe-le en tronçons, laisse l'arête centrale. Tu sais que j'aime la sucer, l'arête centrale. Mais non, faut qu'elle le coupe en filet, exprès, et qu'elle enlève l'arête centrale. Et moi, qu'est-ce qu'il me reste à sucer? Et pourquoi il n'y avait pas de moutarde ce soir au dîner? Pourquoi? Ah, qu'est-ce que j'ai envie de moutarde! De la moutarde! Mon royaume pour un pot de moutarde! Ah! Posma contre Posma. Posna.
Et vous êtes qui? Strangline, le bras droit de l'ange de la mort. Je suis venue vous délivrer, comme on dit, de cette vallée des larmes. Ah, mais ils ont encore bien choisi leur moment pour se déguiser, mes serviteurs. Allez, va plutôt me chercher quelque chose à manger. Et n'oublie pas les cornichons, hein. Oh, c'est mon fils, Stranglinet! Bon, il travaille avec moi pendant les vacances scolaires. Ce sera un artiste, lui, il adore les couleurs, surtout le bleu et le violet. J'étouffe. De l'air. J'étouffe. Oh, cet enfant a croqué, miam miam. Mais attendez, pourquoi moi? Qu'est-ce que j'ai fait? Écoute, il y a un instant, tu en avais assez de cette vie. Tu aurais donné ton royaume pour un pot de moutarde. Pour un pot de moutarde? Moi, j'ai parlé de moutarde. Non, je disais tarde. Le sommeil tarde. Non, tu parlais de moutarde. Oui, bah je renonce à la moutarde. Je renonce au cornichon. Prenez tout. Je vous en prie. Laissez-moi juste un peu d'air pour respirer. Je n'ai pas encore commencé à vivre. Je ne suis qu'un bébé. De 54 ans. Un gamin. Et pourquoi moi? Vous avez qu'à prendre des Chinois ou des Indiens? Bah oui, c'est vrai ça. Des Chinois, des Indiens, il y en a des milliards. Alors que des comme moi, il n'y en a qu'un. Si tu savais combien de fois on me l'a servi cet argument. Je dis délivrer, on me répond de l'air. Je dis toi, on me répond des Chinois. Chacun, quand son tour arrive, m'envoie chez les Chinois. Trop tard. On en est déjà au soubresaut de l'agonie. Allez, dépêche. Non, je veux pas. Pas d'accord. Non, je veux vivre. Non. Attendez. Vous avez dit Pozma. Et moi, je suis Pozna. Avec un N. Effectivement, c'est écrit Pozma, sans doute une erreur. Le N a une jambe en trop, mais ce n'est pas une raison, c'est juste une coquille. Mais je m'en fous, moi. Moi, je suis le comte Pozna. Avec un N comme Nouba. Et pas avec un M comme Moura. Ah bah sur votre liste, c'est écrit Pozma. Si vous étranglez la mauvaise personne, Dieu ne vous le pardonnera pas. C'est vous qui serez tout vert. Oh, on est dans la merde. Pozma. Et toi, ne reste pas planté là. Cours réveiller l'ange de la mort. On va en avoir le cœur net dans un instant. De toute façon, tu mourras. Koulik, plus de contes, plus de châtelains, plus de pères pour tes enfants, même plus de prénoms. Toutes les pelures tomberont. Ne restera qu'un morceau de chair tremblotante au-dessus d'une flaque d'urine. Pitié, je vous en prie. Je ne pensais pas que cet instant arriverait un jour. Et puis, comme il est mignon, votre fils. Tu as pissé? On pisse quand on vient au monde, on pisse quand on en sort, et entre les deux, un peu de moutarde. Alors bon, encore un qui ne peut pas mourir. Que des embrouilles toujours en pleine nuit. On réveille l'ange de la mort en moindre vermisseau qui proteste. Ils veulent tous vivre, et ils ont tous un bon prétexte. Kniash ne trépasse. Il dit qu'il s'appelle Pozna, or ici c'est écrit Pozma. Oui, effectivement, c'est écrit Pozma, on ne va pas en faire un fromage. Mais moi, c'est Pozna, votre honneur. Pozna avec un N, pas avec un... Silence! Mon petit Pozna, c'est de toi qu'il s'agit. Il n'y a que comte dans la région et c'est toi. Oui, peut-être. Mais moi, je suis le comte Pozna, avec un N. J'ai et vous entendu, c'est une coquille, on ne va pas en faire un fromage. Oui, bah, une erreur. C'est bien ce que je disais, une erreur. Oui, une erreur extrêmement rare. Or, Dieu, ce grand collectionneur qui prise particulièrement tout ce qu'un petit défaut a rendu rarissime, tels les pièces de monnaie, les timbres-poste, surtout ceux émis par l'Empire austro-hongrois. Bref, Dieu, dans ce genre de cas, on ne va pas en faire un fromage. Moi, je suis gracié. Silence! Le problème, c'est que nous, on a des quotas à remplir, tu saisis? Bon, je te donne 3 jours pour trouver un remplaçant. Quelqu'un qui de son plein gré acceptera de mourir à ta place. De mourir, tu as entendu? De mourir.
remplaçant? Un seul? Mais moi je vous en amènerai 1000 des remplaçants. Je suis le comte Pozna, j'ai tout un château, des gens qui travaillent pour moi, des serviteurs, des amis, une famille qui m'aime, tout est à moi, tout! Silence! Tous les mêmes, on se croirait au marché aux poissons! Nous, on en a besoin que d'un, pas de 1000, et pas d'un chinois, ni d'un indien, compris Pozna! De cela, j'en ai des tonnes! Des chinois! Tu as jusqu'à vendredi à l'aube quelqu'un pour mourir, pas pour dormir, ni pour gémir. Je vois déjà que vendredi, pas de grasse matinée. Bon, on va pas en faire un fromage. Tranquille! Oui, qui est-ce votre trépasse? Qui a recopié le nom sur le carnet? Mon fils, il m'aide pendant les vacances scolaires. Tu t'appelais comment déjà, petit? Strongville. Joli nom pour une courte vie. Oh, ayez pitié, ce n'est qu'un enfant! Un enfant! On va baver dessus. Allons bon. Qui d'autre ne veut pas mourir? Dire que cette nuit, on a fait encore un tremblement de terre en Turquie. Des dizaines de villes en ruine. Des milliers de morts sous les décombres. Du bleu, beaucoup de bleu. Mourir? Mourir? Moi? Mais c'est absurde! Mais premièrement, on m'attend! J'ai des engagements pour les 2 ans à venir! Puis deuxièmement, que ferait-on sans moi? Ah oui, vous imaginez un monde sans Pozna? Non. Absurde! Des gens, il y en a à l'appel! Puisqu'ils meurent pour n'importe quoi, ils pourront bien mourir pour moi. Oui, ils se porteront de volontaires, ils le feront de bon cœur. Ils se précipiteront vers moi pour mourir, pas pour courir, ni pour gémir. Pour mourir. Mourir. Pozna. Pozna. Mon petit Pozna. Mon Poznoun. Bamba! Bamba venir, Bamba servir, une escalope, mais du dindonneau de la longue. Ah! Dehors! Bamba venir, Bamba servir, Bamba partir. C'est quoi qui sera vu? Encore tes gaz? Ah, Pozna Bella, ma femme chérie, ma bouée de sauvetage. Ah, écoute, je suis perdu. L'ange de la mort est venu, il a voulu m'emmener. Mais bon, heureusement, il y avait erreur. Pozma au lieu de Pozna. Et Dieu, qui collectionne les timbres postes, là, je sais pas quoi, a dit que j'avais jusqu'à vendredi pour trouver un remplaçant. Ah, dis-moi, qui est-ce que tu verrais pour me remplacer? J'ai tellement l'habitude de le voir bouffer et péter que pour ressentir ne serait-ce qu'une once de pitié, ça me demande un de ces efforts de concentration. Il faudrait que je l'imagine en train de pourrir dans sa tombe. Pozna, mon mari chéri, quel homme tu étais, si généreux, si intelligent. Était? Mais pourquoi était? Pozna Bella, ma femme chérie, aide-moi plutôt. J'ai jusqu'à vendredi pour trouver un remplaçant. Dis-moi, qui est-ce que tu verrais pour mourir à ma place? Mourir à ta place? Mais qui voudrait ne serait-ce qu'éternuer à ta place? Les gens paieraient pour te voir au fond du trou. Pozna Bella, c'est une question de vie ou de mort. Ah, tout d'un coup, c'est une question de vie ou de mort. Quand je souffre le martyre à cause de mes calculs, tu soupires. Eh oui, quand les autres meurent,
Tu soupires, eh oui. Pour les autres, hein, c'est toujours eh oui. Hein. Mais quand il s'agit de toi, fini les eh oui. Hein. Tout d'un coup, ça fait mal, hein. Ah, mais... Comme tu me fais peur, je ne te reconnais plus. Décidément, la mort fait perdre la raison. Idée, maître! Organiser casting pour trouver remplaçant. Mais pourquoi tu pleures, ma belle? Pour un garçon? Un méchant garçon qui t'a troussé puis abandonné? Il reviendra! Mais il ne reviendra pas. Et toi, tu es grosse. Oh, la sale affaire. À ta place, je mettrais fin à mes jours. Il m'a dit je reviendrai! Il m'a dit je t'aime! Je reviendrai! Je t'aime! Mais heureux ceux qui pleurent pour des niaiseries. Oh bah oui, tant qu'on sait qu'on vivra, on peut pleurer tous on saoule. Regardez-la, aujourd'hui, elle a quoi, 17 ans, pendant un an ou deux. Elle va pleurer de chagrin à cause du garçon qui l'a abandonné. Pendant 10 ans, elle pleurera d'ennui avec le type qu'elle aura épousé. Pendant 20 ans, elle pleurera sur les monceaux de lessive qui s'accumulent, les chiens dans le berceau qui crient et les dettes. Pendant 10 ans, elle pleurera sur la tombe du type avec qui elle se sera emmerdée pendant 30 ans. Oh là là. Et puis, bah, pendant encore 5 ans, allez, pour le dessert, elle pleurera quoi sur ses rhumatismes, ses hémorroïdes. Bon, bref, Jérémiade en Jérémiade, la salope atteindra tranquillement les 82 ans. Ah oui, toi, dis-moi, tu as peut-être l'intention d'aller te jeter dans la rivière à cause de ta bosse. Bon, je suis habituée. Mais ne dis pas n'importe quoi. C'est une souffrance perpétuelle. Tu es parfaitement en droit de vouloir mourir. Écoute, je te propose même une petite indemnité. Bon, bah, pardon, une grosse indemnité. Oh, bah alors ça, c'est une bosse bien vivante dans un corps bien vivant. Ah, quel bonheur. Ah, bah, regardez-le celui-là, là. Ah, bah, voilà. Regardez là, il est parti comme ça pour claudiquer pendant encore 90 ans. Et puis, qui oserait l'en empêcher? Un grand coup de pompe dans le cul. Hein? Hé, toi, les clopés! Oh, tu pourrais pas mettre du caoutchouc sous ta béquille, là? Ça fait un de ces boucans. J'en ai pas les moyens. Ah bah voilà, pas de jambes, pas d'argent. Tout pour être heureux. Ah, mais décidément, c'est un défilé de gens heureux. Hé, oyez, oyez! Le comte Posna s'adresse à vous. Oyez! Oyez! Gueux, malade, infirme, indigent, déchet de l'humanité. Je m'adresse à vous. Qui est prêt à mourir à ma place? Vendredi matin, à l'aube. Je vous garantis une mort douce et facile. Qui? Alors? Je suis prêt à donner tout ce que je possède. Personne? Personne ne bouge.
Allez, ne vous précipitez pas tous en même temps. Pressons, pressons. Personne ne voit le sac d'ordures qu'il trimballe avec lui sur le dos. Personne n'est prêt à se débarrasser de ce tas d'immondices. Enfin, personne, je donnerai au premier volontaire, à lui et à sa famille, des sommes que vous n'avez jamais imaginées. Alors, enfin, personne. Mais enfin, fumier, bande de rats. Mais pour qui vous prenez-vous de continuer à vivre quand moi je meurs? Alors, personne. Allez, quoi. Allez, je donne tout ce que je possède. Tout? Ah, beaucoup. Tout ou beaucoup, ce n'est pas la même chose. Ah, mais ne me prends pas à la gorge. J'ai une famille à entretenir, tout un château. Bon, bah d'accord, je donne tout. Alors, tu veux bien? Non, c'était juste pour savoir. Essayez celui-là, il va bientôt crever. De quoi? De constipation aggravée. Ah, mon pauvre monsieur, bah, on vient de m'apprendre qu'il ne vous reste que quelques minutes à souffrir dans votre merde. Ah, bon, bah, pour vous, vous êtes condamné, quoi, la chose est certifiée. Vous pouvez déjà tranquillement vous considérer comme trépassé. Alors que moi, qui chie sans problème, imaginez qu'il a été décidé, Dieu sait pour quelle raison, que mon tour était venu d'y passer. Écoutez, si vous acceptez de prendre ma place, je m'engage solennellement par la présente à aider généreusement votre famille. Ma famille et je l'emmerde! Évidemment, évidemment. Quelqu'un d'autre peut-être. Quelqu'un d'autre, je l'emmerde! Bah alors, Pépé, on est tout seul. À ce moment-là, je vous promets une belle stèle en marbre et des prières pour le salut de votre âme. Mon âme, je l'emmerde! Enfin, Pépé, puisque tu n'as plus rien à perdre. Pourquoi tu vivrais? Pourquoi les autres y vivraient et pas moi? On rira sans moi, on s'embrassera sans moi, le soleil brillera et moi je serai dans le noir. Le monde a été créé que pour moi. Dieu ne vous a placé là que pour agrémenter ma vie. Vous n'êtes que discernement. Alors, à quoi servez-vous si je m'en vais? À quoi pour toutes ces gesticulations? Mais Pépé, allez, allez, vite, crève. Allez, ah. Quel malheur! Tout le monde veut vivre! Bamba! Bomba! Bomba venir! Bomba servir! Une escarpette, du dindonneau, de la Go! Bomba venir! Bomba servir! Bamba! Bamba. Mon petit Bamba, mon fidèle petit Bamba. Est-ce que par hasard, tu n'aurais pas envie de retrouver la liberté? Plus de maître, plus de travail, plus de coups. Plus de maître, plus servir, plus souffrir. Bomba, quoi devenir? Et tu t'amuseras, tu rentreras chez toi, Dans les montagnes? même au-dessus des montagnes, Bomba, pas oiseau? au-dessus des oiseaux, au-dessus des nuages. Tu virevolteras dans les airs, tel un ange. Merci beaucoup. Bomba, bien sur terre. Pas de problème, tu y seras. Maître a dit au-dessus des nuages. L'âme au-dessus des nuages, le corps dans la terre. Bomba, pas aimé corps ici, âme là-bas. Bomba, aimé les deux ensemble. Bamba, je vais mourir. Bomba, pleurer.
Bamba veut que son maître vive. Bamba vouloir beaucoup. Bamba pouvoir. Bamba tout faire, tout. J'ai le droit d'amener un remplaçant. Bamba va se sacrifier et mourir à la place de son maître. Bamba pas comprendre. Bamba comprendre très bien. Pourquoi Bamba? Pourquoi toujours Bamba? Bamba! Bamba venir, Bamba servir. Bamba! Venir, une escalope, mettre d'un dono, de la langue de veau. Bamba, tu es mon esclave et je t'ordonne de mourir à ma place, de ton plein gré. Bamba pas mourir, Bamba vivre et Bamba pleurer. Mais je n'ai pas besoin que tu pleures, j'ai besoin que tu meurs. Bamba pas mourir. Tu as dit que tu ferais tout pour moi. Bamba pleurer, pleurer beaucoup. Mais regarde-toi. Regarde-toi, Bamba, tu es né esclave. Tu es eunuque. Ta vie est comme de la purée sans sel. Comme du sel sans purée. Mais Bamba vivre et Bamba pleurer, pleurer beaucoup. De toute façon, je te tuerai. Si maître tuer Bamba, Bamba mort, mais Bamba pas tuer Bamba. Ta main! Aïe. Je vais t'arracher les ongles les uns après les autres. Tu es mon esclave. Je t'ordonne de mourir à ma place et de ton plein gré. Ah, pitié, maître, Bamba esclave, Bamba nuque, c'est pas une vie. Alors renonce-y! Oh, Bamba habitué, maître, oh, s'il vous plaît, maître. J'arrache! Aïe, Bamba souffrir. Aïe, Bamba pas tuer Bamba. Ah, tout ce sang à cause de moi. Aïe, Ah, si je dois mourir, Bamba, pourquoi me rajouter encore un péché? pas tuer Bamba. Oh, Bamba, pardonne-moi, Bamba. Pardon, Bamba. Bamba tout donné, Bamba tout émulsionné. Mais Bamba pas donné sa vie. Mais qu'est-ce que tu fouines comme ça partout? Moi, fouiner? Oui, depuis hier soir, tu n'arrêtes pas de chercher quelque chose. Rien du tout. Juste mon livre de psaumes. Je vais bientôt devoir prier pour toi. Quoi? Qu'est-ce que tu vas me regarder comme ça? Je suis pas une voleuse. J'ai bien le droit de chercher quelque chose dans ma maison, non? Toi qui fouines. Toi qui me suis à la trace comme un petit chien. Pourquoi faut-il que ce soit toujours les défauts les plus répugnants qui s'aggravent à l'approche de la mort? Malheur, elle cherche un testament. Ah, Pozna, les taux se resserrent. Pas de testament, nulle part. Sans testament, tout nous revient. Et qui me dit qu'on n'a pas caché un quelque part? Ce fumier capable d'avoir légué tous ses biens à un orphelinat bidon ou à une pute syphilitique dont j'ignore l'existence. Et alors là, bonjour la procédure. J'en ai en moi pour 20 ans. J'ai toujours détesté les putes et les orphelins. Ils n'ont été créés que pour se coucher sur le testament des autres. Pozna, mon mari chéri, j'étais dans ma chambre en train d'essayer ma robe noire. Quand soudain, un merveilleux souvenir m'a fait monter les larmes aux yeux. Notre première nuit d'amour, tu t'en souviens? Puisqu'il est écrit qu'à partir de demain, tu dormiras seul et pour l'éternité. Prends-moi, là, ranimant en guise d'adieu, la petite flamme qui brûle encore au fond de nous. Ah, si je me souviens de notre première nuit. Il s'en souvient. Pas de testament. J'aurais... Déjà à l'époque, je trouvais que tu ressemblais à une grosse vache. Malheur. Il a fait un testament. 20 ans de procédure. Je t'ai prise par derrière. Il m'a prise. Tout n'est pas perdu. Par derrière, je t'en prie, je ne vais pas faire la difficile. Vous les hommes, ce qui vous plaît le plus, c'est l'entrée de service. Qui suis-je pour vous obliger à rentrer par la grande porte?
Resta bella. Les fesses ont la saveur. La saveur, youpi, pas de testament. Et l'odeur de brodequin qu'un fantassin n'aurait pas enlevé de toute la guerre de 30 ans. Malheur, il a fait un testament. Arrête de me torturer. Il se croit tout permis. Moi, je dois marcher sur la pointe des pieds, je dois me la fermer, souffrir en silence. Lui, parce qu'il va mourir, c'est le martyr, le héros, et nous, il ne nous reste que les seconds rôles. Papa, maman, mes parents chéris, vous à qui je dois d'être venu au monde et de m'y sentir si bien, me voilà, moi, votre enfant, votre petit Pozna. Bébé Pozna est de retour. Papa, maman, regardez, je vais mourir. Oh, mon fils est à l'agonie. Je défaille, je tombe, j'étouffe, je meurs. Je le savais, l'instinct maternel. Je n'ai pas fermé l'œil de la nuit. J'avais des palpitations et les nerfs à vif. Tu as tué ta mère. Pourquoi avoir prolongé mes jours? C'est pour que j'enterre un fils. À quoi bon être né, avoir grandi, avoir épuisé cet individu? Tout est de sa faute. Vous êtes tous des assassins. Si seulement j'étais morte, j'arriverais enfin à dormir le cœur en paix. Ah, le cœur, l'estomac, les genoux. Pourquoi s'obstiner? Pourquoi continuer à souffrir? Non, pas mon fils, vous l'aurez tous sur la conscience. Puisse l'ange de la mort me prendre à sa place. Ah, ma petite maman, je savais que tu ne m'abandonnerais pas. J'ai toujours aimé ma mère, comme elle va me manquer. Sa sérénité, sa tendresse, son abnégation. Y a-t-il une autre femme au monde qui, comme elle, aura donné 2 fois la vie à son fils? Oui, puisse l'ange de la mort me prendre à ta place. Moi. Oui, pas de problème, maman. L'ange de la mort est d'accord pour que, vendredi matin, j'amène quelqu'un qui accepte de mourir à ma place. Et moi, je vivrai. Petite maman. Ma petite maman. Maman, mon petit papa. Cela fait 2 ans qu'on ne t'a pas vu. Et voilà que tu rappliques avec tes mots petit papa, ma petite maman. Oui, tu as raison, mon petit papa. J'avoue que je vous ai un petit peu négligé ces derniers temps. Tu sais comment c'est, les affaires, les soucis. On n'a pas le temps de se retourner et que voilà déjà 2 mois ont passé. 2 ans. Mon petit papa, c'est pas le moment de faire des comptes. Écoute, je suis votre bébé. Tu as 60 ans. J'ai 54 ans. J'ai 54 ans. Je suis votre bébé. Et je vais mourir. Oui, tu vas mourir et je te pleurerai amèrement. Mais papa, un jour tu m'as dit... Je te pleurerai amèrement. Mais tu m'as dit... Je sais très bien ce que je t'ai dit. Ce n'est pas toi qui vas me rappeler mes devoirs de père. Je me suis engagé à t'engendrer, à te nourrir, à t'entretenir, à t'élever et à te protéger dans la mesure de mes moyens. Je ne me suis pas engagé à mourir à ta place. Pas honte, tous les deux. Comme ça, vous accrochez à la vie à 90 ans. 88. De vous traîner lamentablement jusqu'à la tombe. Papa, combien de fois tu m'as répété? Je suis à bout de force. Ce n'est plus une vie. Autant en finir, mourir. Trouver enfin le repos.
Qu'est-ce que tu peux encore espérer? Un nouveau corset? D'autres ventouses? De l'huile de ricin? Un traitement contre les hémorroïdes? Ton fils va mourir et toi, tu t'offrirais un nouveau lavement? Pas tous ces lavements. Où te mèneront-ils? Où? Dis-moi, mon vieil enfant, en quoi ta vie vaut-elle davantage que la mienne? Pourquoi ton lavement aurait-il davantage de sens que le mien? Et pourquoi devrais-je avoir honte? Lorsque son heure arrive, tout homme sait que la mort vient pour lui et rien que pour lui, et qu'elle n'est ni cessible ni transmissible. Il n'y a que toi, morveux, qui cherche à la refiler comme une patate chaude. Pour qui et pourquoi te prends-tu? De quel droit? C'est la tienne, mange-la! Ma petite maman. Ma petite maman. Ma petite maman. Oh. Un jour, tu m'as raconté. Tu t'en souviens? Que quand j'avais 4 ans, je sortais des cabinets avec le pantalon laissé en bas sur les chevilles. Et puis, j'ai couru vers toi et je t'ai demandé, maman, pourquoi les dames ont 2 nénés si elles n'ont pas 2 bébés en même temps? Toi, tu as éclaté de rire. Tu es allé chercher papa. Tu lui as raconté, puis tu m'as pris dans tes bras. Tu me tenais serré contre toi et tu disais, quelle intelligence, mon fils. Quelle intelligence, mon fils, je m'en souviens. Mon fils est un génie. Il a un grand avenir devant lui. Il a un grand avenir devant lui. Ce sera quelqu'un, mon fils. Et tu me tenais comme ça, serré contre toi. Tu m'embrassais, tu me couvrais de baisers et puis tu riais, à gorge déployée. Pourquoi les dames ont 2 nénés si elles n'ont pas 2 bébés en même temps? Oui, je m'en souviens. Pourquoi 2 nénés? Maman, le génie avec le pantalon sur les chevilles et qui a un grand avenir devant lui. C'est moi, je suis cet enfant de 4 ans. Je n'ai que 4 ans. Mon fils, j'ai honte. Mais devant la mort, moi aussi je ne suis qu'un bébé. Moi aussi j'avais une mère. Et malgré les nuits en sommeil, mes vieux os aiment encore se réchauffer au soleil. J'ai honte, mon fils, j'ai honte. Mais le soleil est si doux. Doudou, elle a bien profité, la vieille. Si elle mourrait, ça lui ferait pas de mal. À quoi ça sert, un vieux? Ça sent mauvais comme un bébé, sans en avoir le charme. Ça fait des bêtises comme un enfant, sans en avoir l'innocence. Ça veut manger comme un homme, mais ça n'a plus de dents. Mais au trou, les vieux, au trou. Bon, Osna, faut te faire une raison. Vendredi matin, tu dormiras 6 pieds sous terre. Vient un moment dans la vie où les liens se défont. On se retrouve seul, sans amis, sans famille, sans personne.
La mort. La mort. Non. Non, c'était une hallucination. Un mauvais rêve. Imaginez un homme bien portant, bien gros, bien gras, qui pue, qui pisse, qui pète. Un homme comme ça, rayé d'un coup de la surface de la Terre. Non. Non, non. C'était une hallucination. Un cauchemar. La mort. Qu'elle arrive aux autres. D'accord. Mais à moi, pur fantasme. Bamba! Bamba! Bamba venir, Bamba servir, une escalope, mettre du dindonneau, de la langue de veau. Bamba! Bamba, c'était un mauvais rêve, n'est-ce pas? Strangline, l'ange de la mort. Un mauvais rêve. Toi, t'en as vu beaucoup, des anges de la mort traînés par ici? Bamba pas voir, Bamba pas entendre, Bamba pas là. Oui. Toi, tu n'es pas un rêve, Bamba. Toi, tu existes. Tu es là pour de vrai. Je peux sentir ta présence, tu es là. Pourquoi Bamba un rêve? Pourquoi toujours Bamba? Tu as raison, Bamba. Avec toi, tout devient simple. Ouais. Je vivrai. Je vivrai! Oui! Qu'on allume la lumière! Qu'on aille chercher de la mortadelle et du salami, du bon vin aussi. Oui! Et qu'on amène l'orchestre, car je vais donner une grande fête. Car je vivrai! Je vivrai! Je vivrai! I will survive! I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look on your face. I should have changed that stupid life. I should have made you leave your feet. If I'd have known for just 1 second, you'd be back to bother me. Oh, my Lord, oh, my Lord, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Yeah. Et maintenant, on amène la diseuse de bonne aventure. On m'a beaucoup vanté tes talents. Hein. Bien. Voici ma main. Bon, on n'y prête pas attention. Elle tremble un peu. Dis-moi ce que tu y vois. Loin de moi de vouloir t'influencer, mais... Je t'en prie. Prédis-moi un bel avenir. Enfin bon, un bel avenir. Tu peux enlever le bel, mais laisse l'avenir. Alors... Ah, je vois. Ah, beaucoup d'humanité, un grand sens de la famille. Pas de psychologie. L'avenir. Oh, quelle générosité, quelle force d'âme dans l'adversité. L'avenir. Oh oui, je vois, il y avait un... Avait. Mais pourquoi avait au passé? Et qu'en est-il de l'avenir au futur? Oh, votre argent fructifiera, vos millions se multiplieront, votre patrimoine deviendra colossal. Et moi? Oh oui, vos enfants grandiront. Et quelle joie de vivre. Et moi, je vivrai, oui ou non? Ah, calmez-vous. Je vois en effet que vous avez le sang chaud. Vous vivrez peut-être, qui sait. Le problème, c'est que la ligne s'arrête. Vous comprenez? La ligne de vie s'arrête. C'est peut-être la main qui est trop courte, commence à voir. Tu es grand. Vos enfants sont magnifiques, ça c'est sûr. Votre femme se porte comme un charme. Mais la ligne s'arrête. Sûrement à cause de la main. Trop courte la main. La ligne aurait dû se poursuivre. Mais
la main est trop courte. Ah, ça suffit! Et cette vieille diseuse de bonne aventure n'est qu'une vieille roublarde complètement sénile. Mais votre femme se porte comme un charme. Non mais ça, j'ai pas besoin d'elle pour le voir, merci. On lui demande l'avenir, elle vous resserre les souvenirs. Allez, 20 ans, disparaît, avant que je te montre si elle est trop courte, ma main. Qu'on amène une vraie diseuse de bonne aventure en pleine possession de ses moyens. Bien, ma petite Jeannette. Tu sais ce que j'attends de toi. Alors, que tu lises l'avenir dans la paume de la main, dans le pavillon des oreilles, dans le globe des yeux, dans le trou de balle, dans les selles, dans le marc de café. Je m'en fous, mais je veux vivre. Alors. Souriez. Pourquoi? Je vais vivre? Montrez-moi vos dents. C'est sur les dents que je lis l'avenir. Souriez. Que vois-je? Je suis au regret de vous annoncer, monsieur, que vous enterrerez vos enfants. J'enterrerai mes enfants! Et peut-être même un petit-fils. Oh mon Dieu! J'enterrerai mes enfants! Et même un petit-fils! Oh, c'est formidable! L'avenir s'éclaircit à nouveau! Je vivrai! Je les enterrerai tous! Oh! Je vivrai! Oh oui! Oh, je vivrai! C'est formidable! Regardez! Je ne souris pas! Sur commande! Je souris pour sourire! Juste parce que je suis heureux! Je vivrai! Et je les enterrerai tous! Un instant. Et toi, Jeannette? Tu vivras encore longtemps? Vous voyez l'espace là-haut, entre mes deux incisives? Je vivrai jusqu'à 85 ans. Disons, au moins 80. Les dents, j'avais les dents de la chance. Jusqu'à vendredi, Posna. Jusqu'à vendredi. Pas Posma. Posna. Souviens-toi de Stranglinet. À vendredi. Oh, je suis perdu! Je suis perdu! Je vais mourir! Ah, ça y est, c'est sûr, je vais mourir! Posna Bella, ma femme chérie, je vais mourir! Bamba! Bamba, mon fidèle Bamba! Il me faut mourir! Je vais mourir! Maman! Il me faut mourir! Papa, je vais mourir! Je vais mourir! Je me demande pourquoi je suis si émue tout d'un coup. J'ai l'impression de vivre une tragédie antique. Mon cœur bat comme si j'étais sur une scène de théâtre et que je m'avançais drapée dans le malheur pour saluer le public. D'ailleurs, si ça continue, je sens que je vais me mettre à parler italien. Bon. La fête sera donc une cérémonie d'adieu. Puisque je dois prendre congé de ma vie, par où commencer? Comme ce monde est magnifique, comme tout ce qu'il renferme est merveilleux. Ah, les mots me manquent. Même toi, Bamba, mon fidèle paillasson, te voici soudain transformé en Maharaja. Et les poux qui grouillent dans tes cheveux brillent comme autant de perles rares. Bamba savait pas que Bamba est tellement heureux. Que tu es beau, Bamba, rayonnant comme un astre. Bamba esclave. Un esclave qui respire. Un esclave qui a toujours faim. Ah, les jeunes ont un de ces appétits. Bamba souffrir beaucoup. Oui, et tu vas encore tellement souffrir que j'en crève de jalousie. Ah, tant de souffrance, quel bonheur! Ah, Posna, arrête de geindre. Tu étais, tu ne seras plus. Ne plus, deux petits mots de rien du tout. Fatal. Porte-les avec courage.
Oui, Poznavella. Je me souviens de notre première nuit d'amour. Nous nous sommes rencontrés à un bal. Tu te souviens? Ah, si, je me souviens. Que nous allons nous séparer. On a quand même eu de beaux moments ensemble, des moments d'une douceur de miel. Ah, Pozna, tu me mets dans tous mes émois. Tu te souviens du jour où j'ai voulu te tringler sur un cheval au galop? Ah, Pozna, ce sont toujours les meilleurs souvenirs qui ressurgissent. Poznavella, puissais-je rester dans ta mémoire comme un cerisier en fleurs? Oh, mon amour, mon enfant. Pozna, sans toi, ma vie n'a plus de sens. Dans 2 jours, vendredi à l'aube, c'est moi qui mourrai à la place de mon mari Pozna. Non, il n'en est pas question. C'est exclu. Moi, l'enterrer. Elle, à ma place. Quel monde vivons-nous? Si un être sur Terre mérite de vivre, c'est bien elle. Non, Poznavella, tes suppliques n'y feront rien. Certes, je mesure la noblesse de ton geste, mais je refuse catégoriquement. Je connais tous les arguments, je sais ce que tu vas dire, que c'est moi qui ai le plus à perdre, moi dont l'humanité a le plus besoin, moi que l'on regrettera le plus, même si tout cela est vrai. Non, c'est non. Assez, Poznavella. J'ai dit non, je refuse. Inutile d'insister, pourquoi un tel entêtement? Bon. Pour te faire plaisir, je suis prêt à reconsidérer ta proposition. D'accord? Non? Dans ce cas, fais comme tu veux, meurs à ma place puisque tu y tiens tant. Tu y tiens? Tu y tiens, n'est-ce pas, ma noble Poznavella? Tu es bien décidé à accomplir ce geste sublime dont les hommes se souviendront jusqu'à la fin des temps. Parfait. Tu vas donc mourir à ma place. Pourquoi ce silence? Que t'arrive-t-il? Les émois, l'italien, amore mio, tout le monde l'a entendu. Elle a accepté de mourir à ma place, et maintenant, elle ne dit plus rien. Un instant d'égarement, juste parce que je voulais impressionner la galerie. Quoi? Je vais mourir à cause d'un lapsus? Et pour qui? Oh, la bonne blague. Il m'a rongé jusqu'à la moelle et maintenant il veut m'exterminer. Si au moins j'étais malade ou déprimée, j'aurais dit, bon, d'accord, pourquoi pas? Autant en finir avec de la classe. Et je suis aussi vaillante qu'une épidémie de choléra. Je n'ai jamais eu autant envie de vivre. Mieux, si ce port disparaissait, l'horizon se dégagerait. J'aurais des amants à la pelle, des nuits torrides. Ce serait bien un beau latino pour voir ce que ça fait. Bah oui, on ne vit qu'une fois. Maintenant, adieu les latinos, adieu l'Amérique du Sud.
Je vais me retrouver dans le trou à sucer des pierres pendant que ce fumier s'enverra en l'air et se goinfrera. Tu mourras à ma place? Arrête de crier. On a compris, une promesse est une promesse. Tu mourras à ma place. Je ferai ce que j'ai promis. Mourir? Pourquoi est-ce que tu ne veux pas le répéter? Parce que je suis têtue. T'es pas content? Divorce. Aujourd'hui même, si tu veux. Ce qui nous libérera de tous nos serments, les miens compris. Qui veut divorcer? Personne. Oh si, toi, tu n'arrêtes pas de me martyriser. Dis ça, dis pas ça. Mais promets-moi, toi, que tu ne grimperas sur aucune autre femelle après ma mort. Grimper? Je grimperai au mur de chagrin, Posnabella. Je te vouerai une fidélité éternelle. Mais oui, on la connaît, votre fidélité éternelle. Vous ne perdez jamais une occasion de balancer votre purée dans la première fente venue. Prends garde, Posna, je te préviens. Ne m'énerve pas, je suis capable de changer d'avis. Qu'est-ce qu'il a de me regarder de haut comme si tout lui était dû? Baisse-toi! J'ai dit baisse-toi devant l'incarnation du sacrifice! Là, je me baisse. Plus bas! Plus bas, Posnabella. Posnabella? À qui est-ce que tu crois que tu t'adresses? Posnabella? Son Altesse, Posnabella. Oui, son Altesse, Posnabella. Baise la main qui te donne la vie. Ne m'humilie pas, s'il te plaît. Et le pied qui te donne la vie. C'est humiliant. Et bien sûr, le cul qui te donne la vie. Pas si vite. Le déshonneur se savoure lentement. Que pourrais-je lui infliger d'autre? Ça ne me comble pas. Je reste insatisfaite. Je te préviens. Fais attention. Fais bien attention. À quoi? À tout. N'empêche, je vivrai. Je me suis humilié. Et alors? Je m'humilierai encore, quelle importance! Je vous l'embrasserai aussi à vous. Le cul, je vous l'embrasserai. M'en fiche, puisque je vivrai. Ah ouais, Est-ce que vous avez à me regarder comme ça? Entrez chez vous, allez-y. Allez dégoiser sur mon compte. Qu'est-ce que vous direz? Que Posna est un lâche? Que Posna n'a aucune fierté? Posna n'a aucune fierté. Et alors? Qui êtes-vous pour me donner des leçons de fierté? De la fierté, j'en ai à revendre. Voyez peut-être que c'est pour moi que je vis. Pour moi? Pour moi, plus à personne. Mais j'ai les enfants à nourrir et les vieux parents à soigner. J'ai mon château à gérer et mes mémoires à écrire. Quoi? Vous voudriez que Posna laisse une casse-pique dans l'histoire? Regardez tout ce qui passe sous mes épaules. Si ça ne dépendait que de moi. Des soucis. Rien que des soucis. Tous plus rebutants les uns que les autres. Elle, la Posnabella, elle a trouvé la solution de facilité. Pour elle, fini les emmerdes. Sans compter qu'elle est plus vieille que moi de presque 1 an. Et donc, elle a plus vécu que moi. Sans
sans compter qu'elle a déjà vu Paris et moi pas encore. Donc, putain de vie. J'ai toujours détesté ceux qui n'étaient pas moi. Et en premier lieu, ces deux vieilles carnes, ma mère et ma femme, qui ne cessent de m'agiter sous le nez cette loque pourrie qu'elles m'ont donnée, la vie. N'empêche, je les enterrerai toutes les deux. Moi, je vivrai. I will survive. Ah, respirer. Comme c'est bon de respirer. Quoique, respirer ne suffit pas. Un homme n'a pas seulement besoin d'air, il a aussi besoin de chair. N'empêche qu'avec de la moutarde, c'est meilleur. Et moi, je voulais demander à la grosse vache s'il y en avait encore de la moutarde. Alors comme ça, vous êtes une artiste? Si, signore Conte. Oh, une italienne du pays de la mortadelle. C'est comment ton petit nom? Lolo. Lolo. Ça évoque quelque chose de grand, d'historique. Mais quoi? L'invention de la montgolfière? Labourage et pâturage? Non! L'Orient et l'Occident, le choc des civilisations. Oui, l'Orient et l'Occident. À ce point? Ah oui, Lolo, le nom, quelle volupté. J'en bave avec ou sans moutarde. Elle baisse pudiquement les yeux, comme si elle craignait que je lui saute dessus dès que j'aurais enterré Posnavella. Le fait est que si je devais sauter sur quelqu'un, ce serait indéniablement sur elle. Telle innocence, comme si elle cherchait à m'exciter à contrario. Ah, Lolo, Lolo, je ne peux que m'agenouiller devant le dévouement de Posnavella. Une sainte, ma femme. C'est ce saint orifice qu'il a mis au monde les deux Popozna. Si, signore Conte, dans ce saint orifice. C'est avec ça qu'elle leur a donné la sainte tétée. Si, signore Conte, la sainteté. Oh, et voici le lieu saint sur lequel elle est restée assise pendant des années à me tricoter des chaussettes. Si, signore Conte, le Dieu saint. Oh, tricoter, tricoter, tricoter. Ah, quand je disais tout à l'heure qu'un homme avait aussi besoin de chair, je ne m'attendais pas à ce qu'il en ait autant. Mon Dieu, j'aurais tellement voulu que la mort de ma femme me cause un peu plus de chagrin. Ce n'est pas que je n'éprouve rien, mais ça va, ça vient. Et un brin de pitié n'aurait pas fait de mal non plus. Et pardonne-moi si au lieu de penser à son saint sacrifice, je ne pense qu'au saint siège de Lolo. Des fesses qui s'écartent en un grand canyon à couper le souffle. Si je m'enfonce dedans, j'arriverai à la petite clairière couverte d'herbes tendres qui s'étend de l'autre côté et embaume la moutarde. La moutarde qui t'invite à y tremper une saucisse frétillante. Ezik, Ezak, Ezik, Ezak. Où en étais-je? Ah oui. Posnavella. Il faut toujours qu'elle m'interrompe en pleine action, la salope avec ses... Mon Dieu, pardonne-moi. Je l'ai traitée salope, la sainte femme. Ça m'a échappé. Je ne recommencerai plus. Si, quand même.
Salope. Salope. Maintenant, on va servir boisson et gâteau. 15 minutes d'entracte. Ah, ça y est, le voilà. Il me bave dessus, on va le retourner sur le dos, qu'il s'étouffe avec sa bave. Un con, tu parles. De près, c'est aussi moche et aussi minable qu'un autre. Amore mio! Il n'y a pas que moi qui en peste, hein. Et vas-y que je me frotte. Il n'a pas encore réussi à me la mettre dedans, ça nous toute ramollit. Très bien, ça lui coûtera au moins un manteau de fourrure. Un manteau, 2 manteaux. Allez, on va l'aider le pauvre, sinon on est encore là demain matin. Amore mio, tiens, prends en tête. Combien de bisons je vais me payer? Amore mio. Oh. Bon, allez, on lui redonne une petite chance. Une petite chance. Il trime. Ah, patience. Il y a ici. Patience. Aidons-le, le pauvre. Amore mio. Et vas-y que je me frotte. Oh, il en peste, je vais dégueuler. Des visons. Oh, hop, c'est rentré. Là, c'est ressorti. Allez, Pépère, faut pas se décourager, sinon on est encore là demain matin. Amore mio. Tu ne pourrais pas te la fermer un instant? Mais je vous jure que je crée le plaisir ici dans les grandités. Elle est tombée sous le charme, la petite italienne. Hop, c'est rentré. Je pense qu'on vient de Rome pour me rendre hommage. Qu'ai-je donc de si spécial, je vous le demande? Là, c'est ressorti. Je me doutais bien que ça finirait mal, tous ces amore mio. Maintenant, mon pas encore veuf, à toi de choisir. Les bourses ou la vie? C'est-à-dire? C'est-à-dire que madame ne va pas se coucher dans la tombe sans les bourses de monsieur. Voilà ce que ça veut dire. Pitié, Sainte Posnavelle. Sainte Posnabella, tu m'avais promis une fidélité éternelle. Et ton éternité n'a même pas tenu une nuit. Oh, ma sainte, ma Posnavelle. Bien sûr qu'elle a tenu.
Moi, j'avais fourré mon attirail dans le placard. Tout est de sa faute, elle, à cette dégrafée du choc des civilisations. Elle a surgi comme un démon. Elle m'a fourré une saucisse dans la bouche et ses gros nichons sous le nez. Moi, j'ai reculé d'un bond. Le piston s'est relevé tellement il a eu peur. Je ne suis pas encore morte que tout le monde s'envoie en l'air. Non, ça ne se passera pas comme ça, mon cher mari. Les bourses ou la vie. Oh, vous avez la chérie, chez moi, ça ne peut pas être où. C'est... Et, les bourses et la vie. Ça marche ensemble, un duo indissociable, une union indissoluble, comme David et Jonathan, Igor et Grishka. Dorénavant, c'est Igor ou Grishka. Alors à moi, Igor ou Grishka. Un choix cornélien. Hein. Vivre sans baiser ou baiser sans vivre. Comme le monde est mal fait. Poznavella, ma sainte, toi qui me donnes la vie. Elle sourit. Tout est perdu. Ah, l'Italie. Tout est de la faute de l'Italie. Si seulement j'avais attendu 24 heures, le monde entier aurait été à moi. Oui, c'est ça. Chante, chante. Comme j'aime les entendre quand ils perdent leur voix de basse et retrouvent leur timbre de fausset. Si on me les coupe, elle rira. Et en plus, ça va faire mal. D'un autre côté, mourir aussi, ça fait mal. Et si je meurs, elle rira aussi. Oui, mais moins que si on me les coupe. Cela dit, si on me les coupe, elle rira, mais jusqu'à l'aube, pas plus. En revanche, ah, Pozna, à quoi en es-tu réduit? À supputer combien de temps rira Poznavella? C'est ça le bilan de ton existence. Assez d'humiliation. Je vais mourir. Le mot refuse de sortir de ma bouche. La vie et moi sommes en totale communion. Non, non et non. Je ne peux pas renoncer à la vie. Inutile de tergiverser, je vivrai sans couilles, et alors? Je mangerai bien, et beaucoup. Je dormirai bien, et beaucoup. Je remangerai bien, et beaucoup. L'important là-dedans, c'est la quantité. Oui, je m'en mettrai jusque-là. Mais comme par hasard, la vie ne me semble avoir de sens que si on peut tirer un bon coup. Le monde est plein de petits culs qui m'appellent en se trémoussant. Pozna. Je vais mou. Risquez mes bourses, prends-les, elles sont à toi. Serviteur! Monsieur le comte désire se séparer de ses bijoux de famille en signe de reconnaissance et de fidélité envers son épouse adorée qui va si noblement se sacrifier pour lui. Adieu, raisin sec. On s'est rengorgé et on a dégorgé. Plus dégorgé que rengorgé d'ailleurs, je n'en dirai pas davantage. C'est un rêve. 1000 rivières de diamants ne m'auraient pas fait autant plaisir que cette goutte de sueur qui perle à ton front. C'est un rêve. Je vais me réveiller juste avant que... Bamba! Bamba venir. Bamba servir. Bamba, dis-moi. Tu as des couilles, toi? Bamba, pas de couilles. Bamba, pas de vie. Ce n'est qu'un rêve. Rêve? Alors où sont couilles à Bamba? Tu vas les retrouver dès que tu te réveilleras. Pourquoi maître dire Bamba pas réveillé? Bamba bien réveillé. Bamba pas de couilles, Bamba pas de vie. Bamba rien comprendre. Maintenant Bamba pas réveillé? C'est comme quand on rêve qu'on rêve. Tu dors, mais tu rêves que tu es éveillé. Je rêve. Au secours! Ramenez-moi dans le rêve! Au secours! Au secours! Au secours! Maître plus de couilles. Bamba plus de couilles. Maître et Bamba frère. Fort juste. Va falloir te couper encore quelque chose pour préserver la supériorité du maître. Ah, Bamba
bomba déjà coupé beaucoup. Restera plus rien du tout. Serviteur! Pitié! Pourquoi tu jambons pas? Pitié, il a trouvé à qui demander. Emmenez ce pauvre bougre et réduisez-le d'un tiers. Par le haut ou par le bas? Par le bas, maîtresse! Ah, arrête de brailler! Bon, allez par le bas. Allez! Faites ouvrir. Ton maître doit mourir, oncle bomba raccourcir. Ton maîtresse doit mourir, jambe bomba raccourcir. Quand tout va bien, il trinque sans moi. Quand tout va mal, c'est moi qui trinque. Ah! On souffre. On crève d'envie de se venger, mais on se retient. On veut me cracher dessus, au moins m'insulter. Chut! Attention! Un mot de trop et ta femme ne meurt pas. Ne meurt pas. Oh oui, tu peux baisser chastement les yeux. Chaste, vous serez tous chastes. La chasteté deviendra ton oriflamme, tu pourras la brandir à défaut d'autre chose. Oh, comme tu as l'air distingué. Adieu le visage sanguin du boucher, place au visage blême du poète. Viens ma petite pute, viens voir la tête qu'il a maintenant. Si, signora Contessa. Ils sont très drôles quand ils te sautent dessus. La banane épluchée. Et ce qui me fait le plus rire, c'est quand il s'avance, la banane écrasée, comme un homme qui avait dans sa culotte. C'est vrai que lui n'est encore qu'un bébé. Peut-être que sa banane va repousser. Si, signora Contessa. Banane épluchée, banane écrasée. Chez eux, ça se termine toujours dans la purée. Le bébé a faim. Donne-lui le sein. Fourre-le lui dans la bouche. Tête, bébé, tête. Sinon, ta femme ne meurt pas. Regarde ses yeux larmoyants. On dirait un chien battu. C'est comme ça que les hommes m'émeuvent. Moi, c'est quand ils ont une gueule de slip sale. Poverino. Amore mio. Comme il est mignon. Comme il est désespéré. Arrête de baragouiner en italien, petite pute. Tout le monde sait que tu viens du Nord et que tu t'appelles Josiane. C'est de ma faute si j'ai de gros seins. Ils ont tant vu, mes nibards. Ils ont besoin de se reposer, les nibards. Ah, les nibards, c'est pénible. Mais sans, c'est pas mieux. Ah, les nibards. Quart d'heure. Au loin, le soleil se lèvera. Ici, ma femme se couchera. Les choses finissent toujours par s'équilibrer dans l'univers. Creuse bien profond. Ma femme aime aller au fond des choses, même coucher. Creuse.
Creuse, n'aie pas peur d'enlever beaucoup de terre, de toute façon on la remettra par-dessus. Aucun trou ne sera jamais aussi profond pour une femme aussi sublime. Tu ne la connais pas encore, mais ce qu'elle déteste le plus, c'est de rester en surface. Il faut toujours qu'elle aille jusqu'au fond des choses. Creuse, creuse encore. Elle demeurera jamais gravée dans ma mémoire comme l'une des femmes les plus profondes de l'histoire de l'humanité. Ah, ma trépassée chérie, mon adorée. Elle a tenu sa promesse, elle est venue, elle est là. Profonde et si efficace qu'elle a déjà enfilé son linceul. Quelle drapée, quelle classe. Aucun vêtement n'a jamais autant mis en valeur son antique beauté. Ah, comme ce corps va me manquer. Je savais que j'avais oublié quelque chose. J'en eusse dû lui crever les yeux. Quand je pense qu'il verra encore des pères et des pères de sang. Trop tard. C'est ma tombe? C'est là que je serai couchée? C'est là que tu seras logé. Mais c'est un gouffre! Pourquoi si profond? Et où est le matelas, les draps, la couverture? Mais quoi, comme ça, sans rien? Je vais me salir. On apportera des draps, des couvertures, tout ce qu'il faut. Ne t'inquiète de rien, tu peux mourir tranquille. Et les serviettes de bain? On apportera des serviettes de bain, on apportera tout. J'y veillerai personnellement. Toi, ma chérie, tu n'as qu'à mourir. Pour le reste, je m'en occupe. Je ne sortirai plus de là-dedans. Pourquoi voudrais-tu sortir? Certes, je serai au calme, ce qu'on appelle le repos. Éternel. Mais les asticots? Si tu préfères, on va t'incinérer. M'incinérer? Moi? Si tu préfères, on te déposera dans un cercueil plombé. Plombé? Sans air? Tu n'auras pas besoin d'air. Ah, je vois ce qui m'attend. Inexorable destin. Avant la mort, après la mort, toujours des problèmes. Ou bien de l'air et des asticots, ou bien pas d'asticots, mais pas d'air non plus. Quelle angoisse! Et les Turcs? Vous y avez pensé aux Turcs? Le jour où l'envie leur prendra d'envahir le pays, ils ouvriront ma tombe et me pisseront dessus. Les Turcs, mais qu'est-ce que les Turcs viennent faire là-dedans? Et pourquoi pisseraient-ils justement sur toi? Ils ont toute la mer Noire pour pisser. Qui s'y noie dans leur mer Noire? Oh, la Turquie, mais comment pourrais-je reposer en paix tant que la Turquie ne sera appareillée de la carte? Désolée, la Turquie vient d'être secouée par un tremblement de terre, mais il n'a fait que 5000 morts. À mon grand regret, la majorité de la population turque est encore en vie. Knias ne trépasse, l'eau va pointer dans 2 minutes. Alors bon, encore un qui ne veut pas mourir. Pressons, on meurt, je suis pressée. J'ai un coup de grisou dans une mine au Brésil et un ouragan à Calcutta. Allez, on ne va pas en faire un fromage. Qui est-ce qui meurt? Tu t'es trouvé un remplaçant? Ma noble épouse, ici présente. Elle a pris la décision de se sacrifier pour moi et rien ne la fera changer la vie. Je défaille. Je ne sais même pas comment on fait pour mourir. Qui est-ce? Le fossoyeur. Je suis déjà dans ses bras. S'il me faut quitter ce monde, qu'au moins ce soit entre les bras d'un homme, un vrai. Pressant, tu m'auras sa place, oui ou non? Oui, elle meurt. Comme son haleine est fraîche et parfumée. On ne veut pas en faire un fromage. Pourquoi tu retardes notre hôte? Tu n'entends pas ce qu'on te dit? Si. Et toi, ne me bouscule pas. Ne me brusque pas. L'ange de la mort est très sollicité. Tu n'es pas la seule catastrophe dont il est à la charge aujourd'hui. L'aube se lève, tu dois mourir. Je dois. Tu dois. Depuis quand? Mais, tu as donné ta parole. J'ai donné. Je n'ai rien donné du tout. Si, tu as promis. Et quand bien même j'aurais promis. Mais je n'ai rien promis du tout. Un jour funeste. Il me faut tout reprendre depuis le début. Elle a promis devant tout le monde. Tu ne t'en tireras pas à si bon compte. Ils sont tous témoins. Elle a promis. Alors qu'elle le déclare ici et maintenant. Devant moi! Une nouvelle vie m'appelle. Mes seins se gonflent. Mes mamelons se dressent. Il te reste une toute petite minute. Si elle ne se lâche pas les mamelons pour mourir à ta place, tu es perdu. Vas-y, tu as promis. Dis-lui que tu acceptes de mourir à ma place. Je proteste. Elle a promis.
devant tout le monde. C'est une escroquerie, un déni de justice sans précédent, l'apocalypse. Pourquoi ai-je accepté qu'on me les coupe? Pourquoi ai-je tellement souffert? Tu as promis, serait-ce en vain? Tu as promis, promis, promis! Là-haut, des nuages de douceur vers lesquels je plane, je n'entends plus qu'un vague miaulement. Mi, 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 mi. Tu as promis, promis, promis! Mi, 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 mi. Ah, tout le monde se moque de moi. Vous me tenez déjà pour mort. Vous me voyez déjà transformé en squelette. Maudits soient tous les imbéciles. Vous aussi, vous mourrez dupés par vos femmes. Vous mourrez tous autant que vous êtes, dans l'humiliation. Rira bien qui rira le dernier. On se retrouvera 6 pieds sous terre pour fêter ça. Regarde-moi en face. Si tu crois que tu me fais peur. Tiens, prends ça en guise d'adieu. Ah, mes yeux! Ah, ça brûle, je ne vois plus rien! Le vin a sanctifié notre hyménée. La ceinture d'eau dissoudre les miens. Je suis l'ange rédempteur, Happy End. Là, dernière nouvelle du ciel. Dieu a décidé de s'établir à Vienne. Il s'est découvert un goût immodéré pour l'opérette. Par conséquent, il a décidé de donner à cette tragédie une fin qui lui convienne mieux. Nos héros ne mourront pas. Peut-être, mais moi, j'ai un quota à remplir. Nos héros ne mourront pas, ils vivront. Si Dieu veut régner sur l'univers à coups d'opérette, grand bien lui fasse. Mais la mort, mesdames et messieurs, ne fonctionne pas au cas par cas. Soit Posna, soit un remplaçant. Il n'y a pas de quoi faire un fromage. Je ne partirai pas ici sans bave sur les mains. Cireur de chaussures, les bottines et mocassins brilleront comme l'œil d'un assassin. Cireur de chaussures. Hé, petit, approche. Tire-moi ça. Sais-tu qui je suis? Bien sûr, monsieur le comte, vous êtes monsieur le comte. As-tu des parents? Non, je suis orphelin. Voudrais-tu prendre ma place? Qui ne voudrait pas être châtelain? Bien dit, quel enfant intelligent. Tu vois la dame là? C'est un ange venu du ciel. Dis-lui que tu acceptes de prendre ma place. Mais alors, monsieur le comte ne sera plus monsieur le comte? C'est vrai, mais j'adore les enfants. Vas-y, je ne me fâcherai pas. Madame Lange, je veux prendre la place de monsieur le comte. Vous avez tous entendu? Vous avez entendu? Il accepte de me remplacer. Qu'est-ce que vous attendez? C'est un abus de confiance, mais cela n'a que trop duré. Finissons-en! Allons bon, qui d'autre ne veut pas mourir? Cher Posna, quand tu seras debout au-dessus de ma tombe, vieux, fatigué, solitaire, que tu verras mon corps se recouvrir de terre, toi en haut, Posna, et moi dans la pénombre, n'essaie pas de prendre une posture inspirée, tête haute, regard fier, profite de notre dernier chair à chair, car bientôt tu n'auras que tes yeux pour pleurer. Cher Posna, quand tu seras debout au-dessus de la tombe, vieux, fatigué, solitaire, que tu verras mon corps se recouvrir de terre, Posna, demande-moi pardon.
plu, bah, sachez que demain ce sera notre dernière, donc n'hésitez pas à nous faire de la pub. Et puis si ça vous a pas plu, bah, désolé et surtout ne dites rien.